Boy, ning hilak jud ka, boy. Why they did not Hilak, boy. light the candle? Na. I'm crying. Adiyo. Oh, hello, but how's your day, boy? How did you enjoy your sister's birthday? Ito man sa part ganin. Uy, saba diha man. Ningo siya saba diha lay. Si Monica naghangi ora ba to siya nga ako siyang pahigdaon diri. Ako na siyang pahigdaon diri magandam ko. Hold the Uy, kay phone kay birthday ba? Niya ni birthday girl ba ya to? Sige, boy, kakitang duha sa mag-istorya, boy. Okay, tas ang duha mag-istorya, boy. How's your day today? Ayaw ko gi-encall, ha? See you tomorrow. Sige na, good night, tita. See you tomorrow. Humana na yung good night. Sige. Today, to wala na akong Bye-bye. nadakpi. Boy, usas na. Good Sige, night, good. tita. Good night, tita. Di na siya mo repeat, ma'am. Lalo, strict no lagi ka, boy. Sige, repeat after me. Good night, tita. Good night. Good night, Tita. See you tomorrow. See you tomorrow, boy. Mura lagi siya ng lipstick, lay. Oh, nga na po, do. Nga na mo. Oo, uy, hala ka, nag-change na po diyang nawunglay, oh. Sige, good night, tita. Sige na, di na lagi na mo repeat. Ngayon na siya. Tanawa sa na yung nawong, kay balik-balik ko, ganahan ma'am. sa ko na iyang kuan iyang nawong change, oh. La, mura Muna mag... iyang filter. Ay, mura. Oh, hala ka, ning change lay, oo. Every seconds na, oh, hala, oo, ning lahi, yung nawong, oo. La, hala na. Nangusog pa sa dani, oh. With the pig. Saan nakabot? Akong gi-record na. Happy? I'm happy. Oh, sige, I'm happy ko na, Happy boy. ka. Uy, hala. Happy daw. Yeah. Yeah, go to the bath. Alright. I will be there soon. Uy, hala ka lang, nag-Mr. Pugi Owens man siya lay, oh, hala. Sige, good night, tita. Uy, gilingaw Ano mo yung pala. filter, boy? Plastic man yung laugh, boy. Nga na ka makatawa sa eskwelahan, boy. You laugh like that at school, boy, like that. Happy daw siya. Oh, happy day siya. Okay, sige. Ano siya kanina. Laging ana, ang takas na birthday sa imong sister, boy, pag blue na. Show your teeth. Show me your teeth, boy. You show me your teeth. Is it growing now? Uy, na, it's growing na. Hala. Ah, halalay. Nalingaw kay kusa iyang katawa, lay. Hala. Ikaw man siguro yung gisuliders. Sa dang iyon, day No. meeting sa kumbana. Yung bed heater. Antay na. Patulog na ako ni. Anya, wa pa siya Kinabay nang mag-filter, eyebrows. oh. Wa pa siya nang mag-filter, oh. Saka diya. Sige ko. Ang sound din. Gina ko matatawa eh. Lingaw kay kulay. Bahala mo hulot akong film aning kalakiha. Na, sa pakana. Nalingaw siya. Ha? Nalay. Naakaana lang nga filter. Sige na. Boy, bye-bye na, boy. Good night.
Wala na, wala na eh. Yung mga lagi na yung gahimo na siya filter. Ah. Up. Kang, Thank you. Thank happy birthday, Langging. you. You're welcome. Go na, go. Sige, pahuway na lang. Bye-bye na. Hindi man mo undang ng isa. Oh, sige, bro. Bye-bye.